Annet Mugisha, Komishona kuruga omu minisitule y'obwegyese naagira ngu eitendekyero eri ribaire niriheereza abashomesa za satifikeeti kwonka hati bwanyima okukuzibwa ekahinduka yunivasite nibaza kuba nibatunga za diguri. From certificate to degree, it is a promotion from certificate to a degree and the good thing that this is high demand, we are saying by 2030 all teachers should have degrees. Komishona Mugisha nayongyera agira ngu n'obuvunanizibwa bw'abantu n'abebembezi okureba ngu bakwata kurungi yunivasite egi. The ministry will support you but remember we are very far so you together can make yourselves warm by the time we come from Kampala to come here we shall find you warm and we give you more warmth. We don't think that we shall be a problem. We want a smooth uh, move over. But uh, I, I want to pledge on behalf of the university that we are going to work so hard to make this a, a, a good campus for Rukungiri. Bamwe aha beebembezi ahabwa disiturikiti ya Rukungiri basiimire entunguka egi. Because the Ministry of Education eshazireho ngu ahabaire hariho college aha hati ebe university attached to Kabale. Mbwenu itwe kyatukora gye munonga ahabw'okuba tutwire nitwetenga university. Mazima nashemererwa ahabw'okureeba ngu branch egyo ya Kabale yaija kukorera omuri Buyanja kandi Rukungiri district. Mwena abazaire nimbahabura mureete abaana baanyu baije bashomere omu branch ya Kabale University eraabe eri Rukungiri Primary Teachers College omuri Buyanja. Yunivasite eyaaza kutwara ebizimbe ebi n'omwanya ogu eijuke ngu eri aha itaka ry'ekanisa. N'ahabw'ekyo Mukama abahwere kugira ngu tutakaahurira kandi ngu aha Sande nibaheereza abaana ebizaamu, tutakaahurira ngu bariyo nibateera ebidongo kandi saavisi omu kanisa erikugyenda omu maisho. Amatendekero g'abashomesa agarikurenga omuri 23 nigo gaihirweho kandi gamwe omuri ago gaatandikire kuhindurwamu za yunivasite. Omugandi, bakuru b'eishomero erya Elites Junior School basiimwa ahabw'okuhitsya haihi obuheereza hamwe na n'okutunguura omutindo gw'obwegyese omu kyanga ekya Rwobuyenje Kakiika omu rurembo rwa Mbarara. Aba baaba bari aha mukoro gw'okujweka abeegi aba nasare abarikuza omu purayimare kandi baatandika n'okushemeza abazaire. Na bwanyima okujweka abeegi aba nasare okuza omu purayimare barikuheebwa n'amabaruha kyakorwaho gye. Section ezindi ezikukora for example ku orikuheza diploma you graduate, you go for degree you graduate, but masters you graduate. Nitukikora as an encouragement for kids to pursue another level of education. Gavumenti yahaburwa kwegyesa abaana abari aha rurengo rwa purayimare ebyakanyabwengye. Niteekateeka ngu amashomero gashemereire kutandika kuinvesitinga omuri omu bintu bya kanyabwengye. Obwire obwingi omu kicweka eky'ensi ekyaitu ekya Global South tutwire kukira kuba ba consumers ba tekinologi, titwine bantu baingi barikukira kuba creators. Nk'omwanya ogu eby'okwegyesa titwine ebintu birikumara, amasomero ga purayimare nikwo gabaire gatakatandikamu tugiinemu kwonka nibwo tugiine tukamazire kwihaho ku twine eishomero rya sekendure ahabw'okuba abaana baine kutambura emihanda ya hare kuza kuronda amasomero. Hati nk'omu mwanya ogu eishomero ogu ririmu there is no nearby primary school. Eishomero eryakubaire riri haihi riri omu distance mpangoho kandi ekyo nikiteganisa munonga abazaire n'abaana omu by'obwegyese. Gashakwa, Dan Basibye hamwe na Rwamu Edwin.